Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में हज़रत खलीफत मसीह सानी के खुतबात से इस्तिफ़ादा करते हुए अमली इस्लाह की योग के दो असबाब बताए. Geçen hutbemde Hz. Müslim Maud II. Halife'nin bazı hutbelerinden istifade ederek ameli islahın sebeplerinden bahsetmiş idim. Geri kalan önemli sebeplerden bugün bahsedeceğim. Ameli islahta engel olmanın üçüncü sebebi yakın yahut acil muameleleri göz önünde bulundurmak ki inanç muameleleri uzak muameleleridir. Öyle muamelelerdir ki onun alakası genellikle sonradaki ahiret hayatıyla ilgilidir. Ona da acil derler. Söylediğim gibi ameli durum acil olur. İnsan zahirde zanneder ki bu öyle sözlerdir ki bunun inanç ile hiçbir alakası yoktur. Eğer ben yanlış bir iş yaparsam onunla Allah-u Teala'nın vehdaniyeti inancı asla etkilenmez. Mesela bir mücevher hazırlayan altın işini yapan birisi vardır. Birisi der ki ben altına bir şey karıştırırsam tek Allah-u Teala'ya inanmam konusunda bir eksilik olmaz ama benim kazancım fazla çıkacak. Acil olarak parayı ele geçiren birisi olacağım ben. Kısacası o yakın istifadeyi görerek öyle bir amel yolunu benimsemiştir ki yalnız ahlak bakımından düşüklük olmayıp hatta hırsızlıktır o. Onun için böyle bir amel yapmıştır o. O zannetti ki kuyumcu. O dedi ki benim inancımla bir alakam yoktur. Birçok hacı vardır biz görüyoruz.
işlerinde aldatmaca yaparlar. Fakat hacı olmakla iftihar ederler. और इन Bu aldatmaca zamanında onlar unuturlar. मरने के बाद की जिंदगी पर भी असर पड़ता है। Yahut bunun önemine buna önem vermezler ki öldükten sonra da bir hayat vardır. यही तालीम Ve bu maddi işlerin, maddi amellerin याद किसको मिलेगी, ölümünden sonraki hayat ile de alakası vardır. Onun üzerinde de etkisi vardır. Aynı şekilde Peygamberin verdiği talimat जो दिलो ta amel etmek faydalı mıdır? Yahut kim necat bulacak? Böyle sorular genellikle इसी वजह से insanlar bunları uzak sorular gelirler, zannederler. Asıl şey insanın kalbine müstevli olan acil fayda yahut acil sekinet bulmaktır. Onun için bir kuyumcu bir şey karıştırır altına करता है, yahut gümüşü azaltır. मुकम्मल यार की चीज की करता Bir bakkal vardır, cinslerde kötü işleri karıştırır. Bir fabrika sahibi bir örnek gösterir ve para diğer şeyin parasını düşük bir şey satarak parayı elde eder. Özellikle 3. ülkelerde bu geneldir. झूठ और फरेब के फौरी फवायद Kısacası amelin ıslahı yolunda दिल और दिमाग से maddi ihtiyaçlar hail olurlar. Ve aldatmaca, yalan ve मसलन bunun faydaları uzak zararını insanın zihninden çıkarırlar. अपने मतायत को लिखने देता है, Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bazı örnekler ileri sürmüştür. Mesela gıybet अपने अफसर के खिलाफ bir büyük bir günahtır. Bir insanın üst seviyedeki memur altındaki memurlara zulüm eder. Fakat altındaki memur üst seviyedeki memur aleyhinde bir şey yapamaz. Tesadüfen जिसको अपने अफसर से तकलीफ में पहुंच ondan daha büyük bir memur ile karşılaşır. Ve o büyük memur bu memur aleyhinde bir şey söyler. छोटे अफसर के खिलाफ Bu zat kendi memurundan eziyet duymakta olur. Memur memnun olur. और उसके ऐसे Aradığım fırsat elime geçmiştir der बड़ा अफसर उस bugün. छोटे अफसर को Ve bu küçük memur aleyhinde kendisine zarar vermiş olan memur aleyhinde öyle sözler sarf eder ve öyle onun eksikliklerini beyan eder ki büyük memur o küçük memura daha da öfkelensin diye. है उसे Ve yalan ve iftira her şey तो मेरी जान beyan eder ki öc alabilsin. दूर नहीं होगा और वो बेधड़क उस वजह से O zaman aklına gelir. उसका इर्तिकाब कर लेता है। Bugün ben gıybet yapmazsam benim canım बस दुनिया ve malım tehlikededir. इंसान बदियों का इर्तिकाब कर Ve onun için hiç çekinmeden gıybet eder. चौथा सबक Ve bu dünyanın faydasını ele geçirir. Yani dünyadaki fayda için insan pisliklere, günahlara katlanır. Dördüncü sebep ऐसे वक्त में ameli islahın zaafının şudur ki हुकूमत ना हो amelin alakası adet iledir. यानी हुकूमत Ve adetten dolayı zaaflar söz konusu olur. बाज अमली Ve özellikle öyle bir zamanda ki din ile से hükümet, yöneticilik olmazsa काम में yani जिन बातों को अखलाकी Hükümet आपने कहा जाता है din yasasından dolayı उसकी इस्लाह की तरफ bazı ameli ıslahlar söz konusu olur. इस्लामी Ancak maalesef इंसाफ का İslam'da दान होने की वजह से ahlak düşüklüğü olarak beyan edilen बावजूद konular ve ıslahına dikkatimizi çeken İslam'ın dikkatimizi çektiğimiz zaman insafın और गैर इस्लामी olmayışından dolayı ve nifakın oluşundan dolayı İslam hükümeti olmasına rağmen İslam ülkelerinde dahi ameli ıslah yoktur. Üzücüdür. Ve gayri İslami ülkelerde
bazı sözler vardır ki onlar için ıslah gereklidir. एक किरदार है। Onlar kötü amel ve düşüklük olarak görmezler. Onun için orada ıslah etmek mümkün değil. Onun için ameli ıslah için hükümetin bir rolü vardır. Her nerede din ve hükümet ameli ıslahın bir görürlerse ve onlara göre ıslah ederlerse orada yasadan dolayı insanların adetler düzeltilebilir. Ancak eğer hükümet ve yasa ameli ıslahı için birbirine yardım etmedilerse orada adetleri değiştirmek mümkün değil ve fiilen ameli zaaflar toplumun zaafı haline gelir. Mesela hürriyet adı altında ilerlemiş ülkelerde biz birçok zaaf görüyoruz. Ameli ve elektronik medya vasıtasıyla ameli zaaflar dünyada her yerde yayılmaktadır. Ve öyle bir ortamda ilerleyen insanlar o ortamın parçası olmasından dolayı bunları görerek alışkanlık olarak bazı zaaflara girmişlerdir ve şuuri ve gayri iradi olarak çocuklar yahut gençler arasında dahi kızlarda ve erkeklerde bu zaaflar girmişlerdir. Ve alışkanlık bu adet kuvvetlenince onu terk etmek zor olur. Mesela bir ilaç kullanmak, mesela esrar kullanmak, eğer insan alışırsa onu bırakmak zordur. Ama bir insan 3 Tanrı'ya inanırsa bir Tanrı'ya inanabilir. Ama bir Tanrı'ya inandıktan sonra ikinci gün kendisine bir ilah yerine 3 Tanrı aklına gelemez. Ancak esrar kullananın kalbinde bir mutlaka düşünce olacak ki ben esrar kullanayım. Ömrünün inancını bırakabilir o insan. Ancak esrar kullanma adeti ki birkaç günlük adetidir. Onu azıcık bir azalma olursa rahatsız eder kendisini. Sigara kullananlar dahi böyle insanlar vardır. Cemaate de girdiler. Kendi ailelerini bırakarak anne babalarını bırakarak çocuklarını bırakarak fedakar oldular. Eğer bazen onlar esrarı bıraktıkları zaman düşünemezler, zaaf olurlar, zaafları başlar, rahatsız olurlar. Yalnız Ahmedi cemaatine giren değil, bazı diğer hayır işler yapmakta olurlar ve büyük fedakarlıklarla yapmakta olurlar. Fakat küçük bir adeti de bırakamazlar. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bir hadise yazmıştır. Bizim bir amcamız vardı. Dinsiz idi o. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına arkadaşlar gelirlerdi. Öyle dostlar ki nargile alışmış olurlardı. Orada nargile yoktu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde. Fakat onun amcasının evinde daima nargile bulunurdu. Diğer esrar filan kullananlar dahi vardı. Bu nargile kullanan oraya giderlerdi ve orada onların behude sözlerini dinlemeye de mecbur olurlardı. O amcadan birinci halife radıyallahu anh bir defa sordu. Sen bir hayata namaz kıldın mı? Din durumu böyleydi. Dedi ki çocukluğumdan beri benim adetim öyledir. Ben birisini başını eğmiş görüyorsam ben gülmeye başlıyorum. Yani ben onu secdesi görüyorsam o zaman ben onunla alay ederim.
इतने सुनते थे Müslim Ebu diyor ki onun amcamızın yanına arkadaşla giderlerdi आपको गालियां देते हुए बुरा ve nargileden dolayı İslamiyet aleyhinde ve cemaat aleyhinde orada sözler dinlerlerdi ve dinlemeye mecbur olurlardı. Bir defa adamın birisi oraya geçti मेरे नफ्स ने मुझे ve kendisine küfür ederek oradan çıktı dışarı. Birisi dedi ki ne oldu? आम हालात में बर्दाश्त नहीं कर सकता Dedi ki bu nargileden dolayı, bu lanetten dolayı बहुत जलील करवा देते benim nefsim öyle bir sözler dinlemeye beni mecbur etti ki हैं आदत होती है genel olarak ben onlara tahammül edemezdim. करो मगर झूठ बोलने से Demek ki alışkanlıklar bazen insanı düşürürler. Çok küçük düşürürler. Bazı insanlar yalan söylemeye alışırlar. 100 nasihat edersen 100 defa yine झूठ क्या है कुछ बातें yalandan vazgeçmezler. नसीहतें की जाती Onların ıslahı zor olur. Olamaz diye bir şey yoktur. Eğer ıslah yoksa हैं अगर ईमान की किश्ती रमक है ıslah etme ne gerek vardır? बाहर फायदा देती है Hutbeler verilir, nasihatler edilir. नहीं फरमाया तुम उम्मत को नसीहत करो Ama nasihat etme emri vardır. İmanın bir ramkı, bir işareti dahi varsa nasihat mutlaka faydalı olur. एक वाकया है Allah-u Teala aynısını beyan etmiştir. Müminlere nasihat et diye. Onlar için faydalıdır. और उनको बाज़ को पता भी नहीं लगता था मैं गाली दे रहा हूँ उनकी शिकायत हज़रत मुस्लिम किसी ने की Adamın birisi आके पूछा daima söverdi, küfür ederdi. Her söz üzerine, söz ile alışmıştı ve küfür ettiğini de bilemezdi. Müslim Ebu radıyallahu anh'a şikayet etti. क्या कह रहा है Müslim Ebu onu çağırdı o adamı. Dedi ki sen बिल्कुल çok küfür ediyorsun. हालत में होते हैं Küfür ederek dedi ki kim diyor benim küfür ettiğimi kim söyledi? Demek ki alıştığı zaman insan farkına dahi varmaz. Ne söylediğinin farkına dahi varmaz. एहसास मिट जाते हैं Bazen öyle bir durumda olurlar ki कोशिश करे adetten dolayı मिटे हुए एहसासात को खत्म हुए एहसासात को onun hissi yok olur. भी किया जा सकता है इस्लाह भी की जा सकती है बहरहाल Eğer insan çaba sarf ederse आदत का बहुत बड़ा o yok olmuş olan hisleri dahi देखते हैं tekrar canlandırabilir, ıslah edebilir. लोगों को शौक है Kısacası ऐसी हालत है ameli ıslahın नशे वाली हालत है ıslahın engeli olarak ameli ıslah vardır. Bugünlerde mesela internet üzerinde insanlar alışmışlardır interneti görmeye. Böyle durum vardır ki sanki bir esrar gibidir onlar için internet. ऐसे लोग की Yemek yemeyecekler. आदतें जो हैं ये अमली इस्लाह में Film seyrederler, internet üzerinde görürler. Uyku halinde dahi orada otururlar. इस्लाह में Ne çocuğa aldırış ederler ne de kızlara karılara aldırış ederler. Bu alışkanlıklar ameli islahan büyük bir engeldir bunlar. Büyük bir rol oynar. Ameli islahta को 5. sebep kız ve çocuklar ve तौर पर karıdır, eştir. Bunlar da ameli islaha engel olurlar. Birçok defa इस्लाम की ये तालीम है insan कि किसी का माल नहीं खाना अब अगर किसी çocuklarının किसी के sıkıntısı ameli olarak kendilerini zorluğa sokar. Mesela लेकिन उसका कोई गवाह ना İslamiyet'in talimatı vardır. सबूत ना हो Başkasının malını yemeyeceksiniz. तो Eğer birisi मान रखवाई गई है bir emanet olarak bir şey bıraktıysa, birisine verdiyse जरूरियात की वजह से ama onun şahidi yoksa, delil yoksa नीयत बात हो o zaman kime emanet bırakıldıysa मेरी बीवी ने कुछ रकम o bazen बालों मुझसे किया था kendi çocuklarından dolayı niyeti bozulur. Karı ve çocuklarından dolayı फलां चीज़ niyeti kötüleşir. Benim karım bir mal benden istediydi अब मौका है ve ये रकम मार कर मैं अपनी बीवी o zaman elimde yoktu. Ben ona veremezdim. Yahut benim çocuğum filan iş için benden para istediydi. इलाज के लिए रकम Ben ona veremedim. नहीं है इस Şimdi fırsat vardır. Bu parayı
ele geçirerek ben onların şartlarını yerine getirebileceğim. Yahut çocuğun hastalığından dolayı tedavi için para gereklidir. Para yoktur. Bu emanetten istifade ederek, bunu sarf ederek ben onların tedavisini yaptıracağım. Ondan sonra bakacağız. Para verecek miyim? Geri verecek miyim? Vermeyecek miyim? Yahut karılarla, çocuklarla ilgili başka bir gaye vardır. Başkasının parasını insan o gaye ile harcar. Bu emanet hakkında İslamiyet'in talimatına aykırıdır. Emanet edilirse mutlaka geri vereceksin. İster şahidi olsun, ister olsun. İster delil olsun, olmasın. Bazen bazı kimseler kendi çocuklarının faydaları için, onlar için mal kullanmak için onların malını yerler, yetimler yahut onlara zarara uğratırlar. Sonra mal söz konusu değil yalnız. Yalnız bu örnek değildir. Bazı anne babalar bu hür toplumda özellikle genellikle böyle sözler sarf ederler. Fakat fakir ülkelerde dahi bu gibi örnekler önümüze çıkar. Sevgi, çocuklara sevgiden dolayı insanlara, çocuklara İslam talimatına göre hareket etmeleri ne demezler. Ben düşünerek diyeceğim. Bizim Ahmedi toplumda dahi bunları görmek mümkün olur. Arada bir biz onları görebiliriz. Birisinin emanetini yediler. Birisi başka bir şekilde aldattı birisini. Yetimin malısını, hakkını tam olarak vermedi birisi. Kazamızda öyle muameleler gelir. Bu şikayetler söz konusu olur. Zengin ülkelerde yaşayan birisi kendi kızının evliliğini Pakistan'da yaptırır ve damada önceden söyler, ben kızımı büyüttüm sevgiyle, her çeşit hürriyeti vardır. Hiç sen ona yasak koyma. Ve kızın dimağı babasından dolayı arşa kadar kibirlenmiş olur. Kocasına bir şey zannetmez. Halbuki İslamiyet'in talimatıdır. Karı kocanın haklarını versin ve evin sorumluluklarını yerine getirsin. Bu onun farzları arasındadır. Erkek Pakistan'dan kız getirirler evlenerek ve ona zulüm ederler. Zulüm üzerine zulüm ederler. Ve çocuğun anne babaları derler ki kız her şeye tahammül etsin. Erkekler daima böyle olurlar. Bu çocukların sevgisi anne babanın ameli durumunu berbat eder. Aynı yerde evleri dahi berbat eder. Mahvetmekte olur. Onun için karılardan ve çocuklardan dolayı ameli ıslah ve ıslah olmayışının birçok örneği vardır. Birçok amel vardır ki insanın zaafını gösterirler. Çünkü karılar ve çocukların sevgisi yahut onların ihtiyaçları engel olur, araya girer. Onların sevgisi hayır amelden alıkoyar. Yanlış şehadetler çocuklar lehinde onları sevdiklerinden dolayı verirler anne babalar. Fakir ülkelerde ya 3. dünya ülkelerinde bu hastalık çoktur. Memurlar rüşvet alırlar. Yalnız kendileri için almazlar. Çocukları için, mal edinmek için
anne çocukları için mal bırakarak gitmek için rüşvet alırlar. Yahut onlara tahsil için büyük okullarda onları okutmak için rüşvetler alınır. Demek ki insani amellerin islahında hisler ve hisleri kışkırtan akrabalıklar engel olurlar. Araya girerler. Arada dururlar. Ve onların islahı mümkündür. Eğer Allah-u Teala'nın sevgisi öyle bir duruma insana götürür ki o sevginin şiddetine mukabil anne, kız, eş ve çocukların sevgisinin ve ona mukabil hislerinin hiçbir değeri olmasın. Küçük sayılsın. Ve insan onun etkisinden serbest olsun tamamen. Eğer bu yoksa ameli ıslah zordur. 6. sebep ameli islaha engel olmanın 6. ameli islaha engel olmanın 6. sebebi şudur ki insan tam olarak kendisini gözetlemez. Amel her zaman insanın gözünün önünde bulunması lazım. O zaman insan ıslah edebilir. Her iş yaparken şunu düşünmek gereklidir ki bu işin neticeleri iyi midir, değil midir? Bu işi yapma izni var mı, yok mu? Ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözüne göre amel ediyor muyum, etmiyor muyum? Ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam demiştir, Kur'an-ı Kerim'de 700 emir vardır, onlardan hiç birisine göre amel edin, ben onlardan uzaklaşıyor muyum? Mesela doğrulukla iş yapmak önemli bir buyruktur. Bir bakkala dahi emir vardır, bir işçiye dahi bu emir vardır ve kendi dairesinde her insana bu buyruk verilmiştir ki emanet sahibi olsun, doğru bir insan olsun. Bir bakkal vardır, onun önünde doğrulukla iş yapmanın emri gelir birçok defa. Bir müşteri gelir, bilmediği yahut ona düşük şey verir yahut ondan fiyat fazla alır yahut o fiyattan az şey tartarak verir ona. Bu hastalık daha önce de söylediğim gibi bu ülkelerde azdır, Batı ülkelerde, ama fakir ülkelerde bu çoktur. Onun için her müşteriye mal verirken birisi der ki bu müşterinin cahilliğinden istifade edeyim. Birisi der ki ben tartıyı az tutayım. Her bir müşteriye az vereyim mal. Akşama kadar ben bu kadar parayı tasarruf edeceğim. Bazen müşterinin sert ihtiyacını görerek asıl kârdan çok daha fazla kâr elde edilir. Bu ticaretin ahlakına aykırıdır. Ancak İslamiyet bunu men eder, yasak eder. Sert bir şekilde. Kâr konusunda şunu da söyleyeceğim. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Rabba kurulduğu zaman, temelleştiği zaman onlara nasihat etmişti. Siz az kâr alın, müşteriler size fazla gelecekler. Ancak bana şikayetler geliyorlar yahut gelirler. Rabbata bakkallar çok fazla kar elde etmeye başlamışlardır ki insanlar Çiniyot'a giderek oradan mal satın alırlar. Yani kendi arkadaşlarının yanına, yabancıların yanına giderler Ahmediler ve bunun sorumlulukları Rabba'daki Ahmedi bakkallardır. O bakımdan dahi bizim Ahmedi bakkallar düşünsünler ve ıslah etmeye çalışsınlar. Nerede olurlarsa olsunlar. Yalnız Rabba söz konusu değil. Nerede bir bakkal olursa olsun Ahmedi bir bakkalın seviyesi daima güzel olmalı. Yüksek olmalı. Tartıları tam olmalı.
hiçbir şeyi az tartmasınlar पास शिकायत ऐसी आई ve आ रही हैं eğer orada bir eksiklik varsa दुकानदार malda müşterinin bilmesi lazım. Kar az olmalı. लोग जिन्हें उठ जाकर सौदा खरीदने Bundan लगे यानी अपनों के बजाय onların ticareti bereketlenecek. रुके जाने लगे Her sahadaki Ahmedi और इसके जिम्मेदार kendi एमडी दुकानदार doğruluğunun güzelliğini göstermesi lazım. हमारे एमडी Ve bunun için her zaman bu buyruğu göz önünde bulundurması lazım. जहाँ भी हो दुकानदार एक एमडी दुकानदार का मयार O zaman ameli İslam mümkün olacaktır. Daima gözlerinin önünde bulundurması lazım. Benim ameli İslam'ım için ben bunları mutlaka yapmalıyım. Aynı şekilde diğer kötülükler vardır. Mesela yalancılık. Her söz söylerken daima gözünün önünde bulundurması lazım. Benim sözümde bir yalan olmasın. इससे इंशाअल्लाह ताला Sonra onun bir örneği şu vardır. बरकत पड़ती है कमी नहीं आती इसी तरह हर मैदान में Bakkalların pervasızlığının दयानत का bir bakkal namaz için gider. Namaz öteki der ki ben bakkaliyemi açıp tutayım ki o arada करने की जरूरत है ne kadar müşteri gelirlerse bana gelsinler. कि Bir taraftan hayırlı amellere dikkat eden namaza hazırlanır ve diğer yönden मेरी अमली इस्लाह parayı kazananlar ये काम ondan pervasız olarak maddi çıkarlarını göz önünde bulundurarak parayı kazanmaya çalışırlar. ये ख्याल रखने की जरूरत है Hayırlı amelleri ve islahı düşünsünler diye onu diyeceklerine मिसाल ये भी है onlar maddi çıkarı düşünürler ve daima onu gözlerinin önünde bulundururlar. Rabbah'ın bakalları hakkında ben tekrar söyleyeceğim. Bir defa bir şikayet geldi ki namaz anında bakaliyelerini kapatmazlar. Şimdi tekrar onların raporları geldi. ताकि इससे Dediler ki जितने ग्राहक आए वो मेरे पास आए biz inşallah Teala bundan böyle namaz zamanında kapatacağız. Dua ediyorum onlar bunu amel etsinler. Aynı şekilde Kadiyan'daki bakallar vardır. Bugünlerde celsadan dolayı Kadiyan'da orada insanlar çoktur. Onlar dahi bunu gözlerinin önünde bulundursunlar. Müşteriler dışarıdan geldiler. Bu demek değil ki görevler unutulsun. Onları तो सोचें हर काम namaz zamanında dahi bakaliyelerini kapatmaları lazım. Ve dünyada her yerde दुकानदारों के बारे में फिर मैं कहूँगा bunu gözlerinin önünde bulundurması lazım. कि नमाज के वक्त में Görevlerin दुकानें बंद नहीं करते eda edilmesi için रिपोर्ट आई है çok dikkat etmeleri lazım. कि सबने यही कहा है कि हम Amellere sık sık अल्लाह ताला आइंदा करते dikkat रहेंगे खुदा करे कि etmenin örneği öyledir ki nasıl ki इसी तरह कादियान के दुकानदार bir insan hızlı bir bir at üzerinde olursa hızlı koşan fakat dikkatsiz olarak eğer oturursa onun sırtına ये नहीं है at onu düşürecek sırtından. Onun için mümin dahi daima kendi amellerini अपनी दुकानें gözünün önünde bulundurursun. Öyle yapmalıdır da. दुनिया में हर जगह Bir saniye için dahi dikkatsizlik eğer olursa जरूरत है कि जो फराइज हैं o zaman müminin seviyesinden düşmüş olacak उनको बहुत तवज्जो की जरूरत है ve amellerin islahı dahi mümkün olmayacak. Onun için her muamelede her zaman तवज्जो देने की gözünü dört açarak है ameli islaha तेज रफ्तार घोड़े पर सवार हो dikkat etmeli her bir insan चला जा रहा हो लेकिन ve böylece doğru adım atabilir. तो Kötülüklere नीचे गिरा देगा bir insan bir defa ona eğilirse o zaman onlara batmış olur. निगार Sanki kötülüklerden korunmak için her işi göz önünde bulundurarak bir insan bir hicaba girmiş olur. Ve bu hicab yok olursa birden sonra ikinci zaaf मोमिन का जो üstün çıkar ona. गिर जाएगा और इस अमाल के Kadınlar için de bir örnek vereyim. बस हर मामले में Tesettür ve haya हर वक्त mesela bir defa yok olursa o zaman işi çok kötüleşir. Avustralya'da öğrendim bazı büyük kadınlar dahi Pakistan'dan yeni oraya Avustralya'ya gitmiş olan çocuklarının yanına kızlarını görerek ki tesettür etmiyorlar.
tesettür etmelerini söylediler. Hayalı elbise giyin en azından. Scarf kullanın, eşarp kullanın. Kızlara dediler ki bazı tesettür etmeyen, burada tesettür etmek büyük bir suçtur. Ve siz dahi bırakın. Ve o büyük kadınlar dahi mecburen tesettürden dolayı belki bir suçtur, kendileri de bıraktılar korkarak. Hayatları boyunca tesettür etmeye alışmış olanlar dahi bıraktılar. Halbuki gerçek şudur ki orada öyle bir yasa yoktur, suç dahi yoktur, hiçbir engel yoktur. Ve hiç kimse buna dikkat etmez. Yalnız modadan dolayı birkaç genç kızlar ve genç kadınlar tesettür etmeyi bıraktılar. Bir evlilikten dolayı bir kız bana yazdı, Pakistan'dan gitti. Benden dahi benim tesettürümü çıkardılar. Yahut ortamdan dolayı ben de biraz pervasız oldum. Ve tesettür etmeyi bıraktım. Şimdi ben oraya gittiğim zaman Celsa bana yazdı ki siz konuşma yaptınız kadınlarda ve tesettür hakkında söylediniz. O zaman ben burka giymiştim. Ondan dolayı ben burkayı hiç bırakmadım ve çıkarmadım ondan sonra. Ve çaba sarf ediyorum ve dua ediyorum ki ben buna bağlı kalayım. Dua dahi istemedi benden. Tesettür şu sebepten yok olmaktadır ki bu buyruğun Kur'an buyruğudur. Daima zihinde bu zinde tutulmaz. Evlerde dahi bunun zikri olmaz. Onun için ameli ıslah için sık sık kötülüğünden ve hayırından mutlaka zikredilmeli bunlar. 7. sebep amellerin ıslahında engel olmanın şudur ki insani alakalar ve alakalar buna engel olurlar ve Allah-u Teala'nın korkusu azalır. Birçok defa hırs, dostane alakalar, akrabalıklar, kavgalar, buz ve kin bu amellerin güzelliğini ortaya çıkmasına izin vermezler. Mesela insan emanetin örneğini verdim ben. Tekrar örnek vereyim. Emanete şu bakımdan bakmaz bir insan ki Allah-u Teala ona emretmiştir. Şu bakımdan bakar ki bu özel fırsata emanetten dolayı onun akrabaları ya düşmanları nasıl etkilenirler. Aynı şekilde doğruluğa şu bakımdan bakmaz ki doğruluk söylemenin emrini Allah-u Teala vermiştir. Aksine şu niyet ile bakar ki ona yahut onun akrabalarına bu yalan, bu doğru söylemekle bir zarar görecekler mi? Bir insan başka bir insan aleyhinde şehadet şu bakımdan verir ki filan zamanında o bana zarar vermişti. Kısacası bugün benim fırsat elime geçti. Ben de ölç alabileyim ve onun aleyhinde tanıklık edeyim. Demek ki amellerin zaafı şu sebepten dolayı olur ki Allah-u Teala'nın korkusu azalır. Allah-u Teala'nın korkusunu kalbinde bulundurarak Allah-u Teala'nın bu buyruğuna gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. İster anne baba ve sevdiğiniz insanlar aleyhinde de dahi tanıklık etmeniz gerekirse tanıklık edin ve daima doğruluktan yana olun. 8. sebep ameli islahata şudur ki amelin islahı zordur. Bütün aile ıslah edilmedikçe mesela emanet tam olamaz yahut o üst seviyede tutulamaz ki çocuklar ve karı dahi eğer yardım etmezlerse, eğer erkek ne kadar helal mal kazanan olursa, eğer onun karısı başka bir sebep, hangi sebepten dolayı haram mal elde ediyorsa, başkalarına zarar vermiyorsa, komşulara zarar veriyorsa yahut onun oğlu rüşvet malını eve getiriyorsa o evin kazancı helal sayılamaz. Özellikle bütün ailelerin birlikte kalırlarsa
जब तक खानदान joint family system, yani aile, bütün aile tek birlikte bulunurlar. Öyle evlerde या उसका माया bu problem büyük bir problemdir. जब तक बीवी बच्चे भी Eğer onların hepsi birleşerek iyiliği düşünmedilerse ve belli bir zaman mutlaka onlar birbirlerini etkilerler. Karı iyi ise, karı helal kazanç elde etmezse o zaman yine ailesi etkilenecek. Namaza माल वसूल करने की कोशिश करती है eğer baba dikkat ediyorsa ama çocuklarının dikkatini çekmiyorsa तो माल yahut baba derse ki उस ve annesi dikkat etmezse yahut annesi dikkat ederse खासतौर पर उन घरों में जहाँ सब घर ve baba namaz kılmazsa o zaman çocuklar ona taklit edecekler. और इकट्ठे Geçen hutbemde bu örnekle verdiydim. इसी तरह दूसरे अमाल हैं Allah-u Teala जब तक सर Kur'an-ı Kerim'de demiştir. U anfusakum एक होकर ve ahlikum nara. Yalnız kendinizi ateşten korumayın. Kendi evlerini, evdeki insanları dahi cehennem ateşinden koruyunuz. Kendinizi cehennem ateşinden korumanız yeterli değil. Diğerleri dahi korumanız şarttır. बाप की Eğer diğerleri koruyamazsanız अपने बच्चों को तवज्जो नहीं दिलाते onlar sizi या बाप कहता है bir gün helakete götürecekler. Onun için amellerin ıslahı için bütün ailenin ıslah edilmesi gereklidir ve bunun için her insan çaba sarf etmeli. तो बच्चे उसकी नकल करेंगे En önemli karakter ev büyüğünündür. कुरान करीम में फरमाया है Gaflet kadınlar, çocuklar yapabilirler yahut onları aşırı derecede sevmek अपने अहल वयाल को भी जहन्नुम की आग से बचाओ bazen onların ıslahına engel olur. हमारा सिर्फ अपने आप को दोजख की Bu 8 sözden sonra dahi başka sebepler olabilir. बचाना Birkaç örnek verdim ben. दूसरों को नहीं बचाओ Önemli ıslahın तो वो तो engeli konusunda, fakat एक दिन लेडी को hemen hemen bütün bunlar eğer dikkat edilirse bu 8 sebebe और इसके लिए sınırlandırılabilirler. Özet olarak şu ki घर के ameller konusunda öyle engeller mevcuttur ki insanı Allah-u Teala'nın yolundan saptırırlar. उनकी तकलीफ का एहसास Allah-u Teala'nın yakınlığından uzaklaştırırlar. अपनी Eğer और अपने biz amellerimizi ıslah etmek istersek buna dikkat etmemiz gerekir. इन आशवातों के अलावा Yalnız demekle ıslah olmayacak. भी चंद अहम बातें जैसे मैंने कहा Öyle yöntemleri elde etmek mümkün ki ıslah mümkün olsun. Hz. Müslim Mevud bir örnek vermiştir. Avrupa'nın örnek bir konuşmacı vardı. Güzel konuşma yapardı. Fakat konuşurken कि अमाल omuzlarını बारे में yukarı ve aşağı hareket ettirirdi. Dedi ki sen güzel konuşuyorsun ama senin bu hareketin dolayı insanlar gülerler. उस फिक्र से Omuzlarını दूर फेंक देती हैं şey yapıyorsun, hareket ettiriyorsun. Bunu düzeltemedi. Onun tedavisini şöyle başladı सिर्फ कह ki देने से iki इस्लाह नहीं होगी उन जराए को इख्तियार करने की जरूरत है जिनके जरिए से इस्लाह मुमकिन है omuzuna yaklaşan 2 tane kılıç aldı दी है यूरोप का एक मशहूर ve onların altında kalarak बड़े आला konuşma किया करता था yapmaya başladı. कहते वक्त Omuzunu hareket ettirdiği zaman dokunurdu bazen sağa bazen sola o kılıç. Birkaç günün çabasından sonra onun bu kötülüğü yok oldu. Yani hayıra yapmak için öyle yol benimsemekle ki insan ondan mecbur kalsın ve hayırla amele dikkati çekilsin. Bu olabilir ve herkes ona birlikte dikkat etmeli. Her ev çaba sarf etsin टांग ve her evin üyesi çaba sarf etmelidir. Ve bu çaba fedakarlık olmadan olamaz. उनके नीचे खड़ा होकर उससे तकरीर की मशक करनी शुरू कर दी जब कभी कंधा हिलाता था Kötülük bırakmak için eğer insan sıkıntıya girerse sıkıntıya da girmeli. Bu olmadan ıslah olamaz. Her cemaatin üyesi fedakarlık yapmalı.
söz vermeli. Kesin söz. Yoksa biz kendi gayemize ulaşamayız. मजबूर होकर Çok büyük gaye. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi और इसके लिए सबको şuydu: bizim inancımızı ve amellerimizi her ikisi ıslah edilsin. और हर O kadar yüksek bir derecede yapsın ki hiç kimse ona itiraz edemesin. कोशिश बगैर Daha önce de ben beyan etmiş bulunuyorum hutbelerimde. Biz şüphesiz inanç sahasında çok büyük bir zaferi elde ettik. Öyle ki बुराइयों को aynı inançlar इसमें बर्दाश्त करनी cemaat tarafından ileri sürülen हर फर्द जमात को जायजे की जरूरत düşmanlar inkar ederlerdi. Fakat bugünlerde की जरूरत bazı düşmanlar dahi onlara dikkat ederler. कामयाब नहीं हो सकती Öyle Müslümanlar dahi vardı. वो बहुत बड़ा Derler ki जिसके लिए हज़रत मसीह Hz. İsa göğüne yüzüne gitmemiştir yahut oradan inmeyecektir. Bunu söylemenin sebebi ne olursa olsun, fakat şuursuz olarak ऐसे Ahmediye cemaatinin inancı onların ağzını kapatarak onları जैसा कि İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat ettiğini kabul etmeye mecbur etmiştir. Cihat konusunda ulemalar söz vermişlerdir. Bugünlerde cihat adına yapılan terörizmdir. Ve bugünlerde cihat caiz değildir. Ve İslam ona izin vermez. दुश्मन Ve bu konuda सख्ती से इनकार ne delil ileri sürerlerse sürsünler. Fakat Ahmediye talimatıdan etkilenmiş olurlar. Onları etkilemektedir Ahmediye cemaatin talimatları. Fakat amele baktığımız zaman नहीं गए या उन्होंने नाज़िल नहीं होने amel konusunda bizde eksiklik vardır. Ya zaaf vardır. के कायल होने की कोई भी वजह हो लेकिन लाशऊरी तौर पर Bizim aramızda öyle bir ruh yaratmamıştır ki o ruha göre hareket ederek insanlar için bir örnek olalım. Ki ondan sonra hiçbir insan bizim cemaatimizin üstünlüğünü उलमा ने ये बयान दिए कि इस वक्त जिहाद के नाम kabul etmekten ये दहशतगर्द inkar edemesin. जायज नहीं Şimdiye kadar biz öyle bir talimata %100 amel edemiyoruz. चाहे वो दलील दें लेकिन Ki ıslah için İslam की तालीम ही उन्हें o ameli ileri sürmüştür. Amel yolunu ileri sürmüştür. Biz onu benimsemedik şimdiye kadar. Çoğu kez diğerlerin küçük şeyleri nakil ederek ona meyil gösteririz. Bazı örnekler ileri sürmüş bulunuyorum. नहीं हुई मसरूफ के तहत Nitekim ve diğerlere kendi karakterimizi खिला सकें kabul ettireceğimize onlara biz kopya yapmaya başlıyoruz. Bazen amel sahasında biz utanmaya başlıyoruz. तस्लीम कर Onun için ihtiyaç vardır ki amel sahasında başarıya ulaşalım. İhtiyaç vardır ki उस तालीम पर पूरे तौर पर अमल नहीं कर रहे biz bu zamanda feyiz bulduğumuz suyu biz zayi etmeyelim. O sudan biz istifade ettik. Feyiz bulduk bu zamanda, onu zayi etmeyelim. Bazı nehirlere getirelim ki इस तरह हमारे yeri sulama konusunda büyük rol oynarlar. भी दी और गैरों से O bazen su sağa sola gider ve orada kaybolur. Öyle olmasın. Biz kendimizi sınırlandırmalıyız. Kendi ameli ıslahımız için kendimiz üzerine bazı engeller koymalıyız. O zaman biz kendi gayemize ulaşabileceğiz. में कामयाबी Biz inanç bakımından inanç duvarlarını kuvvetlendirmek için tabii ki fedakarlık yaptık. जिससे हमने Can, mal, vakit feda ettik. Ve ediyoruz da. उसे बिखरा Ancak amellerin duvarlarına bu kadar dikkatimiz yoktur ki olmalıydı. उन नहरों Hz. Müslim Maud radıyallahu anh bunu güzel bir şekilde beyan etmiştir. Özet olarak şimdiye kadar yalnız 2 duvar, inanç duvarı vardır. Amel duvarları daha biz onları yapmadık. Onun için hırsız gelir अपनी अमली ve bizim malımızı götürür. अपने आप पर Ancak biz लगानी होंगी fedakarlık neticesinde तभी हम अपने मकसद kendi 4 duvarımızı tam edersek o zaman hırsız içeri giremeyecek hiçbir yönden. Onun için bugün माल वक्त की कुर्बानी söz vermemiz lazım. दे Biz रहे हैं kendi kişisel hırslarımızı dahi feda edeceğiz. Çocuklarımızı, karılarımızı da feda edeceğiz ve çaba sarf edeceğiz ki onunla ameli ıslahımızın duvarları kuvvetlensin.
yabancılardan da bu alakalı olarak onların önünde utanmayacağız. Kendi evlerimizde de hırsız girerek bize zarar veremeyecek. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Amin. लेकिन जब हम कुर्बानी के नतीजे में अपनी चारदीवारी को मुकम्मल कर लेंगे तो फिर चोर दाखिल होने के सारे रास्ते मसदूद हो जाएंगे. बस आज हमें एहद करने की ज़रूरत है कि हम अपनी ज़ाती ख्वाहिशात की कुर्बानी भी करेंगे, अपने बीवी बच्चों की ख्वाहिशात की कुर्बानी भी करेंगे और हर वो कुर्बानी करने की भरपूर कोशिश करेंगे जिससे हमारी अमली इस्लाह की दीवारें मजबूत से मजबूत तर होती चली जाएं. ना हम गैरों से इस ताल्लुक में पिटने वाले होंगे या शर्मिंदा होने वाले होंगे, ना ही हमारे घरों में चोर दाखिल होकर हमें नुकसान पहुंचा सकेंगे. अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.